АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, иштта хӀара боху шуна, хӀай бусалба нах, хӀара нийсаниг ду шуна, хӀара диканиг ду шуна, хӀай бусалба нах, Дала Къуръан чохь хӀара хьарам ду боху шуна. И ма леладелаш, и Ӏаддиталаш, и хаза дац шуна, оьзда дац шуна, гӀиллакхехь дац шуна. Дала ламазаш де боху вайга, Ӏибадаташ де боху вайга. Дала хьарам долуш долу къаркъа Ӏадита боху вайга, кхидерг Ӏадита боху вайга бохуш, АллахӀ Дала боху бохуш долу хьан накъе ахь бечу кхайкхамехь, олуш хила долуш долу и дешнаш, АллахӀ Дала боху алар, цул тӀаьхьа эцу АллахӀ Дала ваийтина волчу элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш долу и къамел, АллахӀ боху, элчано бохуш хила долуш долу, элчано боху аьлла долуш долу и ши къамел. Иза хьайн тептар тӀехь мелла дукха хилийта хьажалахь. Мелла дукха хилийта хьажалахь. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀа хьан тептар хьайна хьа а делла, и тептар хьайга хьадеша аьллачу хенахь, эцу тӀехь: «قال الله تعالى», АллахӀ Дала боху, «قال رسول الله», Делан элчано боху бохуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь нахе дӀабина хила болуш болу хьехамаш хьайна тептар тӀехь карабоккху боху. «ستفرح أيما فرح», ма чӀогӀа воккхавийр ву хьо цу дийнахь. «وستتمنى أن لو زدت». Эцу дийнахь сатуьйсур ду-кх ахь: «Кхин дукха баьхна хила деллера ас иза. Кхин дукха баьхна хила деллера ас, кхин дукха нахана хьехамаш бина хила беллера ас», аьлла, оццул чӀогӀа сатуьйсур ду ахь эцу дийнахь. Цундела АллахӀ Дала боху, элчано боху бохуш, иза адамега и дӀаалар, иза боккха бохам бу иза. Деза ду иза. Хьо бахьана долуш цхьа стаг нисвелча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь ма-аллара, цуьнан хуьлуччулц ял хир ю хьуна. И стаг нисвина, цуьнан цхьа ламаз Ӏамаяхь, цуьнан цхьа тесбихь Ӏамаяхь, цуьнан цхьа зикар Ӏамаяхь, цуьнан хуьлуччулц ял хир ю хьуна. Цхьаьнгга ламаз доладайтехь, я ламазехь цуьнан цхьа гӀалат дӀадаьккхехь, цхьаьна кхидерг Ӏамаяхь, динехь долуш долу, хаза хӀума долуш долу дика хӀума ахь цуьнан Ӏамийчи, цул тӀаьхьа цо и хӀума дой, цо и хӀума мел до, цуьнан ял оьшуш а йоцуш, цуьнан хуьлуччулц ял хир ю хьуна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела мелла диканиг даржадар, статусе кхуссуш хила йолуш йолу хӀума адаман беркат хир долуш, адаман гӀиллакх хьоьхуш, оьздангалла хьоьхуш, хьехам, кхидерг, хаза кица, тӀаккха иза цхьа мелла пайда бан хьажа веза. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла-кх вай мел деш дерг.